Aha nyene iriho iribirira kubera yabuze abaguzi. Ahubwo iki kimenyetso nyene Imana igikorere. Bene inka Serafina adandaza impeke mu Gasenyi aragerageza akaronka yo gusuma ibyo gufungura no kubandanya urudandazwa, ariko avuga ko ashorerwa na bake, kandi iyo imvura iguye bituma ahomba. Nkubejo naradandaje, ndandaza igice cy'indobo, ikindi gice kirasigara. Mbonye 10, mbonye 8, mbonye 5, birenze aba ari Imana yo mu ijuru yikoreye. Ni ukwifasha, ntabwo bagura ukuri, uko ni ukuri, kandi ntibagura neza. Simba mbashije ngo ntembereze, hari ndibaza abatembereza bakomeye bararonka. Ayo nyene uhita uyakuramo wa mutahe uzagaruka hano, ukongera ukayakuramo ration 10, uyakuyemwo ibyo i ration, ukayakuramo umutahe uzozana aha, nawe urabyumva. Umukenyezi yatubwiye ko ivyo ayikoresha biguma biduga. Igaheruka kubigura yaguze kiro c'ibigori bito bito ku 1800, ariseshereza, yongera agura ic'amasaka ku 5000 hamwe n'ifanta ku 1600. Nguriye ibigori, nkagura n'iy'amasaka, hama ngacanga, nkagura n'ifanta kugira turyohe, kuko abakiriya bakunda udusosa, hama nkagura n'amakara. Mu dusigaye natwo rero nkasuma ibikwiranye n'amahera mfise nsigaranye. Iyo ibigori ikura icy'umunani, ndibaza ko biguma vyurira. Hari n'igihe nk'ubu mvuga icyo cy'umunani, ugasanga uyu munsi byageze kuri 2, hama amasaka nayo bigeze kuri 5 ikiro. Ku bwa bene inka Serafina, iyo mpeke ngo nta mwambi irimwo.